Висер шӧр школаса витӧд класса велӧдчысь Курцевич Глеб лыддьӧ Владимир Тиминлысь «Солдат воис гортӧ» кывбур. Видза олан, чужанінӧй, муса сиктӧ яг и видз. Вои ай-мам керка дінӧдз, кыла ассьым ним да видз. Ставыс сьӧлӧм шырӧдзинмӧ, тӧдса йӧз и ывла выл. Кытни тышла лугав синнас, вильыш руас усьӧд ныв. Ӧні ме солдат запасын, видза олан, мам и бать. Пыралі суседъясӧ, гашкӧ, аски лоа зять. Ветлі сэтчӧ, ветлі татчӧ, аттьӧ, сёйӧрӧма кань. Кар да сикт костын аддза, дзикӧдз вушйӧма нин грань. Гӧгӧр чур видзӧ антенна, кыйӧ содтӧд олан гаж. Йӧзӧн кышӧм керка стенъяс, кумъяс местаын гараж. Мӧсыс бакӧс карта сайын, рытъяс дорын шыв ни тӧв. Сусед нывка аддза вайӧ магазинысь нянь да йӧв. Войдӧр мӧскыс вӧлі уна, ӧні кольӧма пӧ нёль. Да и тэ, дерт, пышъян, мунан, тадз тэ шуӧ, скӧнь он коль. Кымӧр локтӧ, кымӧр локтӧ, ог тӧд, зэрас али оз, аскисянь со и он тӧд, менӧ виччысьӧ совхоз. Зонлысь сьӧлӧм сыкӧд ӧзтан, олан туйтӧ сыкӧд йит. Дорам шуд, а сиктын мӧскыд, ӧні нёль, а лоас вит.